A re rapeleng. Morena Modimo wa rena, ke tla pele ha sefatlhego sa gago ke ikokobeditše. He ke tlo bala lengwalo le la lehono, ke mema moya o mokgethwa gore o nkete pele. Ke kgopela tše ka moka leineng la tate le la morwalla moya o mokgethwa. Amen. A re ithuteng ka lentšu la Modimo le le ngwadilego mo pukung ya Diema, kgaolo ya 26, verse ya 27. Moepa moreo go tlo wela yena, mokgokološi leswika le tlo mmoela. Baswa he ba lebeletše verse ye, ba na le hore what goes around comes around. Ba bangwe he ba lebeletše verse e, ba hopola lentšu le ba rego ke karma. Diema tše, Modimo o re ke nnete. O tloga a bona mokgwa wo batho ba bangwe ba swarago ba bangwe makgwakgwa ka ona, ebile o tshepiša go bušetša bohloko le mathata go bao ba dirilego seo. Thuto mo ke gore mantšu a sehwirihwiri a etša menontšha, a fologe kwa gare maleng. The wicked can sweet talk you. Mo Kreste o re, he o na le sera, tseba hore Modimo ga o tsele, ga a robale, go ya ka Psalm 121. Mohlala o mobotse mo Bebeleng ke wa Daniel moleteng wa ditau. Ge a senontšhiwa, kgoši ile ya laela hore bale ba go mo lahlela legageng, ba lahlelwe le basadi le bana ba bona. Thuto kgolo ke hore tshepa Modimo, o tlo go šireletša, a go lwela go dira tša gago. Bommeno masweu polaya e tshega, le he ba ka leka gore ba iphihle ba se bonwe, ba nyaka go go kweša bohloko mo sephiring. Modimo o gona o tla re šireletša. Amen.